Bueno, entonces, como testigo, entonces, entonces, arriba de arreglare otro momento que a través de Guachanim, pues ya está. Padre, Hijo, Espíritu Santo, Amén. Señor, Señor, por medio de que me hace ver ojalá a través después la plunchi su kayak la kiloni la kiloni chop la kiloni wak la kiloni kosrle arelale kishutochik después kishunacha ayudar harvariri pero es chanchik también su kayak que pensar que no su kayak no su kayak komi Pachanim shiyayip chak la riwach shiyayip chak shayawi achakapon shayawi chakali porque mamá kashirkos y mi pan kashiwarkos y shabik porque arriba kishutobik ande cuantos tiempos kishuto pero ishi chanchik pues muy chanchumolik y lo mi wak la mi wak la mi tío la arela pues wachanim quito juntir pukukanaki. Entonces arriba de papá y mamá, pues compadre quicha lo más que entonces compadre chicha para que sí jala pues al momento cuando pues conocer Le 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 Dios se lo lleva compadre comadre, pero con con buen sí, Dios también, porque Dios Dios compadre, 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 pues Dios chive, pues la pone chico pues como Dios compadre, Dios comadre, Dios comadre, compadre, Dios chive, nimnak ibinhel, comadre, compadre, Dios chino calvas. Dios shiyak, Dios comadre, Dios comadre, shakalawi, Dios allá no calvas, Dios chive, Dios chive, Dios che compadre, está también, Dios chunata, Dios la que cuide igual, Dios, Dios chive. Dios chive comadre, Dios compadre. No, El Juan, iremos que así él también estamos pareja, padre, comadre, padre, o la ley. Ala, ala, yo voy a ganar por ahora. Son casañas, compadre. Los ojos, así voy también.